mamusią wychodzimy. Mountain lion ate him. Kiedy wrócimy, czeka was niespodzianka. Okay, here we are. I don't know, I think I call it Rawhide Valley, but Gabs is out that way. Rosalinda patrzy na mnie szklanymi oczyma ze złością. Pewnie dlatego, że Little Polish story in the background. nie gniewaj się, Rosalindo. Rachel, come here. Patrz na kanapę. No to się zazwyczaje, żeby niedźwiedzie mieszkały w domu. Rachel, what are they talking about? To przecież nie las, tylko prawdziwe warszawskie mieszkanie. Don't fall backwards. A ja jestem lalka. Don't. Przyjechałam z Paryża. Mam całe pudełko z cienek. Nie będę się z tobą... What do you think of this place, huh? Nie chcesz, to ja może obejrzę sobie Rachel, what do you think? Tylko czegoś nie zepsuj. Taki jesteś niezgrabny, prawdziwy niedźwiedź. Ja nie zgrabny. Zaraz ci pokażę, jak się wdrapie na tę półkę. Raz, dwa i już. Oj! Co się stało? Dlaczego zrobiło się tak zimno? Nacisnąłeś włącznik i zapaliłeś lampę. All right, Rachel, say bye. Zostali mi Jak można nie Bye from Nevada. elektryczny